Chow chow. Palakas ikaw. Ang galing. Ang taas pa to. Love you. Pagaling ikaw ha. Ha? Kumain ka dyan ha? Hmm? Hmm? Wawa naman ang chow chow namin. Love namin yan eh. Ano chow? Pahinga ka muna dyan ha? Love. Chow. Tingin dito. Tingin dito. Chow. Uy. Ay. Bye-bye. Ayos muna ako ha. Thank you. Chow. Chow. Love. Pahinga ikaw dyan. Nilalamok ikaw? Baka to nilamok. Hindi. Ha? Bye-bye. Magaling ikaw ha? Hmm? Hmm? Love ka namin. Bye-bye.